Lukurong taniyo siya suwaso sing amo mono bahagi no ka ai piroro to mano mono mai ya te to kori khana ba sha yak bahanya bahai bang thongai samania yo ba awon banganya bono ka kai de no to mano miso Lukurong ni tani isa phana bokok sa bokong ka de sumu suwaso rosa mano no sing ko ma asun Udipur hangkoni bisingo khobjangnai Siligati kamini takuk Ruhan Jamatia umur 23 years engka Fatar Hasteo eba Dilli hakotoro samung tangna thangmani bisikni kaka hakino thangnai talo duty ni phai nogo kifilpuro ukolongni malkhung thutai klangjagoi yakung basha bai thangka Ruhan Jamatia ni tabuk Dilli Hasteo yakung kocho operation khajagoi tongo nukhungo je malmata tongma jaga sampot tongma rok phali paikha buma bupharok besla kusu Ruhan Jamatia no yakung kahamde mano hinai phiaba naragoi manalia Ruhan Jamatia ni yakungno tabuk yagrani yak bekreng bajak abono bode yakno tanthujangno hne wana lajak Ruhan Jamatia ni nukungni borogrok maya ganang khaganang tiprasa rongno chubasu sanlaka joto tipra hastini lukorokno Ruhan Jamatia ni yakno phano kaham naragna muchung jaglayo boni joto jati gustiro yakung basha kocho phano yakno phano kaham khlai naragna muchung jagoi lukorokni thaniwo chubasu sanlaka Ruhan Jamatia ni nukungni borogrok tabuk nogo sachung Ruhan Jamatia ni buma boro tongnai boro janai bahaike tongnai besla kusu Ruhan Jamatia ni bagai wana mawo klaijak salbrum muktui kungti baike sachung nukungo tipra hasteo tubunani Ruhan Jamatia no rang gerei uenggai lukurongni thaniwo chubasu sanka buma doyarani Jamatia bupa Bikram Kishore Jamatia chewo nyatungdi ketalyapli ani bayin sup ani sup ni klai ani sup no ke Ruhan motabo khub trai kahana age bo no tongro samung rok tang kisama sa bunya tepa rok klai ja yag rok thang ja rega rok ma rega rok tang ja mani to rang bai nu khung klok ja tuk jok sa ba teksa phatar thang ke teksa rang pija aj mai nu khung tuk ja ma ja no ni bani nu khung rok cholewa ni bang ni rang pija de phatar haste thang ja mani rang ajen thang mani bo kisa bike durgotna lama no ngai akbon yang kongsa tasai makhi bikha ke yaga yak tumni bo haine tabo baijak ne ke bono butu tasai makhi bina boni kuno tabo sure kriko ke bono kono mate yak to kamai thang khang ke yak no kongsa mar ba khla boni bobisod bo maikhosa kholsa ni khia ni setin thanga ni ki ko suani nang seng latin thanga ke borte no kaha ke ma snaroi te sejani klai lokuni thanibo kisah suwasu sanjal mani seng ke lukuro kisah ini Ruhan Jamatia ni sok ni bangai jatuh gamani kisah kau sekong ni kan jatuh mani kisah suwasu saya besok kau kau jauh besok besok tahun ni bo kau bosor ka bo taku 2 bosor soleh tahun ka dilewana tabak mau ke 23 bosor kau cerai semuanya ni bo amahai keren ni bangai dukung keren ni bangai bugi matang mujaka bare thang mani tei bani obisong si bani tei kepala beri manangai tei dia bani yakung kau kongsa kamai thang jaka yak bahai ngai bo samaya tak kisah soleh tongo nge rang puja phari samang nang ba o rang puja kisah teng tuwa to sangla jamani kami persing mo bine sini Udaipur amcha yo kalai kami ke sini Siligati na ta kon da hambai lai nana ban nana no mi nana niklai na tabuk to nro obai ke yak foromai ke lukoroni muskango phuluk mani mo to kaisa koi mani si chuba san mani Ruhani bagai tabo to Fatar Hasteo thangmani samung tangna bagai Ruhani bagai tam sana mujung lukorona sung batai ta ke sasine ba kaha karang ke sung ni rog subasu khlai kaha karang khata de malai ro phi ja dihni se ke ni rong no ono ru khai tam ta lukorona nang tam klai Ruhani ang boni Ruhani nana no Ruhani nana বাইরে ও সামুতানা থাংমানি ge যে কোনো কাইসা ব্যাপার তাই ফলে বাইক কাসাই ফানো গাড়ি বাই ফানো বস অ্যাক্সিডেন্ট নঙ্গে ইয়াকুং সই থাংখা আসে কাহামকে তোলে जों दिल्ली नि सिवर बा আসে काहामके सिवरिया याकुं हामलिया अंगबा सुजाका हास्पाताल सबारो बतिलांका सबारो भर्ती खालाय गाबनो सिलिया जे जों खाना माने जते याकुं सई थांखा याकुं राफै मा पाइका हानिया इदो बनो तो बना निदांगे दिल्ली तले बरो जागा नgi tongkhabo or jaga ya ngi sangbono to bana ni rang kabang khoros nangi tongkha ngi abo ni bagoi no sing jot toni thani khoksa lepsa moda manja no noi
jawo do ya ko kwa sha tang so jang mani sin ya bon ya gra sasi kuno bisas sikri kho ya gra ya bai ra sori shiboni kuno tikana kare inge bono mai ka sha pa de samano sajamano ya ro snawi toi pheke hai bang na lo ko ni thani wa suba su de ki sa sung ma za no ni jo ko ni thani le koi kon no sa jawo acha nang kata maklai Mula nana. minana rohani bagi tam sana mo tulo korona Betul tani yo sia suwa so sing anu mono bahagi no ko ha ai piroro taw manam mono na. Ya te taw kuri khana basha. Ya bahanya bahai bang thamai samalia. Ni bo awan banganya bono ko ha ai jana ko manam isa. Lokoro ne thani isa phana bokho sa bokho ne phade sing suwa so ro sa manam no. Sing ko bo ma so. nanti min tam maklai kamu Ang boni na. min nana nga rohani nang kata maklai rohani tam maklai kana Ang boni. pin bi kalayo no joto basa bini salai ka nang bo rohani bagai jadi basa ka ba muni unok labo bini okku thanok bisango haida tam sana mo tulo korona Lukurama besar mah kok jate ruhan amte kotna ang toman ba haya de kahang khlai to mana hi bon bang subasu sama yagra yak ba haya ba jate yak bai mai kholpha de samadro angan bangai mana hamrai te phen bangai lukurama kosa khong na ji sumani koi ja saja wasang nang bini tam maklai kamu angbo niki bin bi siklai bana rohan age tam tong mani tam khai tong mani age bo nogo hai kisa kamro khayo nogo raba dorawo tong kahan bo borok bo kahan na khai ya hanmang te kharo ma dukhong la su ta so age no ro tong pro ro boi bai kuno wala kai jaro bo ko je kuno wala kai jaro kurina borok kesang tong mani age nukung hamya ba nokong hamya wa Nai. tar haste ma thang ha buma bu khano phade sarong ma jano hi bo thang jamani